Pusu ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Pusu ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Sapagkat nilingap niya kaabaan ng kanyang alipin. Mapalad ang pangalan mo sa lahat ng mga bansa. Pusu ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Ng mga dakilang bagay. Madlang sa lupa't langit ang pangalan ng Panginoon. Sa Panginoon, nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Pusu ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak O Salutaris Hostia, qui caeli pandis hostium, bella premunt hostilia, darum per auxilium, uni Trino et Domino, sit sempiterna gloria. Qui vitam sine termino nobis dona in Patria. Amen. Mipuri at mirangal ing Santisimo king Sakramento ning altar. Mipuri at mirangal ngeni't kapilan man. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami karing sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Mipuri at mirangal ing Santisimo king Sakramento ning altar. Mipuri at mirangal ngeni't kapilan man. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Korona ning pakalulu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami karing sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Sasalpantaya ku king Dios a Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampon king labuad. Sasalpantaya naku man king Anak nang bugtung, i Jesucristo a Ginu tamu. Pengagli ya lalang ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen. Linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding katawan at pon king bie alang angga. Amen. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampon ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampon ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. a ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua ampon ing pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua ampon ing pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua ampon ing pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait a pamaglasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Jesus, keka ke manalig. Talakad tamu pu. Come, Holy Ghost, Creator bless, and in our hearts take up thy rest. Come with thy grace and heavenly aid to fill the hearts which thou hast made, to fill the hearts which thou To thee we cry, thou heavenly gift of God Most High, thou fount of life and fire of love, and sweet anointing from above, and sweet anointing from above. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampong king labuad. Sasalpantaya na ku man king Anak nang bugtung, i Jesucristong Ginu tamu. Pengagli ya lalang ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Virgen, linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding katawan ampo king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti king banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ding misterios king ligaya. Ing mumunang misterio, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti king banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong kabanal-banalan, o Sakramentong divino. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Ing kaduang misteryo, ing pamaitas na banuang Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami karing sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong divino. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Ing katlung misteryo, ing pamanipa ning Banal a Espiritu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti king banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong kabanal-banalan, o Sakramentong divino. Sablang puri't pasalamat, mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pangadala na banua ning Virgen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami karing sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong divino. Sablang puri't pasalamat, mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangakorona na banua ning Virgen Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti king banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, Yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong divino. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning kapayapan. Ipanalangin mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi keng pepailakwan a anak nang Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam daralung keng mangatatangis keti king karinan ning lua. Nga mu na, Reyna, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Virgen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran a bangnan ing pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pigkalam na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria, apakirasan mi sang daptan ing kalamnan da at layun kamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin para king Santo Papa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti king banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat ning kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. Virgen ning Fatima, Indu ning pakalulu, Reyna ning banua't yatu, pagsakdalan ding makasalanan, ikaming makayanib king kilusan Mariano, tatagulaling mi kekaming sara-sarili king makapasubaling paralan king kekang kalinis-linisan a pusu. Kapamilatan na niting dapat a pamagtagulaling, magnasa kaming mibie-bie kayabe mu, at kapamilatan mu agpang karing katungkulan a inaku mi inyang mitagulaling kami king kekaming pangabinyag, ipangaku mi mu naman ing gawan mi karing kekaming sarili, ing pamagbalik lub a tutu nang aduan ning Ebanghelyo, pamagbalik lub a mitimawa kekami king nanuman pangapakat karing sarili mi, ampon karing malalagwang pamakipag-ugnayan king yatu. Ban kanita kalupa mu atsu kami bukud mung parang tupad king kaburian ning Ibpa. At ngening tatantu kaming ipanibala mi keka, o Imang tutung mayumu at mapamakalulu, ing kekaming bie ampon ing kekaming pangakristiano, ban kanita gamitan mu agpang king kekang tangka ning kaligtasan. Kaniting oras na ning pamagdesisyun a tutung maragul a ulaga para king yatu, mangaku kaming mibie-bie agpang karing kekang kapagnasan, lalu na karetang makapatungkul king pamibayu king espiritu ning pamanalangin ampon pamagpenitensya, ing taimtim a pamakiagum king kapagmasusyan king Eukaristia, ampon king dapat na ning apostolado, ing aldo-aldo pamagrosaryo, ampon ing pamibie-bie maluka antimo ing aduan ning Ebanghelyo, ban maging mayap a alimbawa para karing sabla, inggil king pamanupad karing utus ning Dios, ampon king pamagsane karing kayapan Kristiano, lalung-lalu na ing kalinisan. Ipangaku mi mu naman keka ing pamikasanmetung king Santo Papa, karing obispos, ampon karing kekaming pari, ban kanita makapitangka kaming sabagal king susulung a pamaglaban king magisterium o upaya ning Papa, a babie panganib king mismung pundasyun na ning Iglesia. Lalam ning kekang pamaniwala, bisa kaming maging apostoles na niting tutung kailangan a pamisanmetung king pamanalangin ampon pamaglugud king Papa, at ngeni aduan mi para keka ing makapasubali mung pamanlualu. At katataulian angga mu ring agyu mi, ipangaku mi nang tairan mi la retang kaladuang atatagpuan mi, ban ibayu ra ing karelang debosyon keka king kamalayan ming Ing ateismo papasari na ing pangalasak na ning kasalpantayanan karing dakal a talasalpantaya, at linub na king banal nang templo ning Dios ing kaumisan at kalapastanganan, at makanyan mu naman ing dewakan ampon kasalanan lalung kakalat king mabilug a yatu. Magmasikan kami lub, iyatna mi la ring kekaming panimanman king mipnung kapanaligan keka, o Ima nang Jesus, at kekaming mapamakalulu at mayupayang Ima, layun aduan ming pasibayu at panenayan manibat keka ing kaligtasan da ring sablang anak mu, o mapamakalulu, o malugud, o Virgen Mariang mayumu. Lukluk tamu pu. Ibili yu la busal ning pusu kung Ima. Tipunan mu lang miyabe-yabe reting anak ku. Panaun na para karela ing mikikilala la, mikitikit la, at mikakalugud la. Makayagum ka kanaku, at neng magsalita ka kareting pamitipun, tune kung atsu busal yu. Agyamang e yu ku akakit, e mu king espiritu, nune king katunayan at king katutuan, atiu ku busal yu. At dinan da kayung tiyak a tanda ning kanakung presensya. Ing balang metung kekayu atalus na iti, at ing keyang pamibiebie banayad magbayu, at ing keyang kaburian tahimik yang mitagkilan king lambis ku antimong Ima. Uli nita, anak ku, e mu pagdulapan ing nanu pa mang aliwa pa, e ka sukat migagap king aliwang bage, nune ing manatili ka kagum ning kanakung kalinis-linisan a pusu. Karagul ning tula at kasngawan a babie mu kang ima mu, o anak ku. Ilapit mo ngan kaku reting pakamalan kung anak. Tipunan mu la king kanakung cohort, ibili mu ngan king pusu kung Ima. Pigunaman taya pu king mapilan a pinandit ing dimdam tamu. Talakad tamu pu para king kawalu nang aldo ning nobenaryo tamu parangal king Indu ning Divina Gracia. Indu, dalangin mu ya ing lulutang king dusa, pablasang ining kabiayan, mibusal kening sigwa. O Indung Birhen, O Maria, mipnu ka king grasya, aku pu'ng magsakdal keka, ampunan mu ku sana. O Indung maldamdaman mu, manigapung aklis ku, saupan mu ku, saupan mu ku, angga pu king babo. Nga mu na keti, O Espiritu Santo, aktakan mung sala ding pusu da ring mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning kekang lugud. Itubud me ing kekang Espiritu at malalang ing sablang nanu. At ibayu me ing mabilug a yatu. Panalangin. O Dios, a king sala ning Espiritu Santo, tiru mu la ring pusu da ring mapamintu keka. Ilugud mu kekami king pabiasnan a kesa niting mesabing Espiritu, ba ming akilala ing tapat at matulid at numabang kabang kaba king keya pamakitutula, king uli nang Kristong Ginu mi. Ya nasa. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, makirapat mangatimbus kaku, sisisyan kung mangapagbitkilan masakit king lub ku ing sablang salang depat ku. Uling ikang Dios kung lakwas kaluguran mangapailalu ku king sablang nanu. Inya pin tatantu kung matibe king e na ku miyuman paliwas mangamikasala keka. Nung saupan mu ku king mal a grasya mu ampong lisyan kung irayu ing sablang makawili king pamikasala ku. Tatantu na ku mang magkonfesar ampong tuntunan ku ing sablang utus at parusa ning Padreng kalili mu king sablang kasalanan a depat ku. Ibat king aldo ngeni, yayawad kung patawad keka uli ning pamailas at pangamate mu king krus. Ya nasa. Panalangin aldo-aldo. O kalinis-linisan a Virgen, kigling e miriknan kasalanan a ibat na ketang kamumulan a kisap malinang kang alang ditmang dungis. O maligayang Virgen a mipnu king grasya, Indu ning kakung Dios at Reyna da ring angeles at santos, king mipnung kapakumbaban pupugayan da ka pu at gagalangan anting Indu ning mengabus kaku, a king bista man Dios ya tiru na ku king masampat nang alimbawa, ban malsinta, gumalang ampon magdaun lubus keka. Uli niti, panigapu ku pu keka ing pagdalitan mung tanggapan ing daraan ku keka kaniting novena. Ika pin, o kalinis-linisan a Virgen, ing matibe a kanlungan ding palpikasalang sisisi, at king uli niti matulid pin bina ing payampun kung dumurup keka, ampat ikang Indu ning pakalulu, e mu malyaring e lunusan ining kalukan ku. Ika pu kaybat nang Jesus ing matibe kung kapanaligan. Uyab na nita e mu malyaring e pitutulan tanggapan ing matibe kung kapanaligan keka. Paintulutan mu ku pung matungge anak mu, ban king lubus a kapanaligan aigkas ku keka. O Maria, patangal mu sa pu kaku ing pangaindu mu. Ya nasa. Talakad tamu pu. Mariang alang dungis, tala ning unag, mepiling bayu ing pamaglalang, magdalang tagumpe laban king marok, ampon pamanatbus king ketawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawan mu iting yatung tilpakan mu. Iyatyat mu gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios, parangalan mi kekang kalinisan. Ing Dios Anak, ikeng pakaluluan, panwalu mu ke sa Indu ming malang, saupan mu kami angga king kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawan mu iting yatung tilpakan mu. Iyatyat mu gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Siklaud tamu pu. Panalangin king kabanal-banalan a Virgen Maria ning Divina Gracia. O tune pibandian ning bie ampong alat nang sibul ning eganaganang grasya ning Dios, mayupayang Reyna ning banua, kabanal-banalan a Maria. Pauli ning e pasabing kabanalan mu, meging makawili ka yarap da ring mata ning Dios. Ika, pengaintuliran mu ing ipangagli me kilub ning atyan mung kalinis-linisan, ing panibatan ning bie ampon ning kabud grasya, i Jesucristo. At ngening meging indu na ka ning Dios a mikatawan tau, milyari ka namang indu na ning metung ketawan a miligtas. O Indu ning grasya ampon ning bie, ning pakalulu ampon ning kapatawaran, ilingus mu sa pu kaku deng mata mung mapamakalulu. Lawan mu ining kalipitan ku king tapat a pamakikaluguran king kaladwa't katawan. Ilapit mu ku sana king tapat a pamakikaluguran king Dios. Pakiabut mu sa kaku ing kalam ning pamanatili angga king katataulian. At ampat mung ika, O Maria, arapat mu ngan ing sabla arapan ning Ginu, pauli ning kekang panalangin. Paintulut mu sa pu king aku a pakakalulung dili, apakirasan ku king ika sa ing kanakung makapasubaling patulunan. Ngeni pu, aduan tamung taimtim king lub tamu ing grasyang kaministilan tamu. Pauli ning saup ning masikanan mung pamamilatan, bibitisan kung apakiabutan king divinung Anak mu ing anggang grasyang kaministilan ku. Bakeng asuyuan ning Dios king mitmung katapatan king anggang sikanan ning kaladua ku't katawan. King anti kaniting paralan a papakit mu kanaku ngeni, ika kabud ing Indu ning Divina Grasya, at aku naman ngening apangaintuliran ku ing grasyang manigapu keka. Kaybat ding banal a pamibie-bie keti king yatu, nabangnan ke sa ing maligayang dake a purian da ka karing banua. Ya nasa. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Kapurian king Virgen Maria. Mariang pawang kalinangan. Mariang pawang leguan. E ka ke akitanan king dungis ning manang kasalanan. E ka ke akitanan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ika ing kapurian ning balayan mi. Ikang santungan dang ausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Virgen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Ipanalangin mu kami, O Nuestra Señora de Gracia. Ba ming apangaintuliran ing pangaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Pigaganakan mu sa, O malugud a Virgen Maria, king kapilan man e pa meramdam king atin katau mu man karing e pa bilang a migsantung king kekang pakalulu, minyawad king malmung pamanampun a sikwil mung e mu mo salingapan. Aku king pamagnasa ku king anti keting kapanaligan, dururut ku pu keka, o Indung Virgen ding Virgenes, at agyamang makadamag ku king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku mu rin lalapit king malmung arapan. O Indu nang Jesus, e mu sa pu sasakwil iting pakakalulung karalungan ku, nune tingiran mu pung nayunan at damutan mu sa pung apianan. Ya nasa. Panalangin para king Santo Papa. O Dios a manibalat sisiasat karing sablang tau, balikdan me sa pu karing mata mung mapamakalulu ing alipan mung i Santo Papa Francisco, a inalal mung pastol ning mabilug a kabinyagan. Pagamuan mu mi keka king luguran meng grasya, ba nong pakasngawan king amanu ampong pakalulu, king mayap nang alimbawa ding panibalan na, anggana king mirasya sa king sadsaran king bie alang angga, kambe da ring ovejas a peniwala mu keya. Ya nasa. Para king mabilug a Santa Iglesia at king kekatang parokya. O Dios a santungan at tepangan mi, ampat mung ika pu ing panibatan ning pakalulu, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin na ning Santa Iglesiang manyawad lugud ampon pakalulu, lalung-lalu na ing parokya mi, manga ipanabang mu sa kekami iting kayaduanan mi keka, alang-alang kang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Panalangin para karing pari at obispo. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, ikang magpabanal king tau kapamilatan ning obra ning Santa Iglesia. Papanatilian mo sang maging tapat ding sablang obispo at pari a mekibat king kekang aus, ban dakal a pang mirasnan king kekang grasya, lugud at pakamal. Ikang tune saserdote ning kekang Iglesia, at ding paring penibalan mu king obra ning kaligtasan. Isundu mo sanang iyubug king kekang mayap a alimbawa, tune la sanang makasuyu, lalu na karing maluka at pakakalulu. Amen. Siklaud tamu pu. Tantum ergo sacramentum veneremur servi et antiquum documentum novo sedat ritui. Praestet fides sublimentum sensu defectui genitori, genitoque laus et jubilatio, salus, honor, virtus quoque sine benedictio procidenti avutoque comparsi laudatio. Amen. Amen. Dinan mu kaming tinape ibat banua. A panibatan ning sablang ligaya. Manalangin ta. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryu ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king meto ketawan, king mitmung kapanaligan, papasiag mi iting misteryu king sakramentu ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang ligat ing bunga ning dapat mung pamangaps, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ing Dios. Mipuri ing Dios. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ya ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ya ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ya i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ya ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing mapalad at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing maligaya nang pangadala banua, kaladwa't katawan. Mipuri ya ing maligaya nang pangadala banua, kaladwa't katawan. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ya i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ya ing Dios karing kayang angeles ampon santos. Mipuri ya ing Dios karing kayang angeles ampon santos. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Talakad tamu pu para king orasyun. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya la ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, walipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting gingkas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, Alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at king Banal a Espiritu. Amen. Kung ikaw namin paglalayan, ing labot nang pagkabagabag, nawa'y mabanagan ka, hinirang na tala ng umaga. Kahit aluman ang pangamba, di alintana sapagkat naroon ka. Di unos ang bighati at kadiliman, ng gabi. Maria sa puso ninuman, ika'y tala ng kalangitan. Ningning mo ay walang pagmamaliw. Acoba and family, June and Jesse Bondoc, Romeo De Jesus and family, Zon Ocampo and family, Jason and Eileen Marie Lagman, Loretta Alejandro and family, Andring Garcia and family, Lolita Cunan and family, Edgardo and Norma Cortez Gonzalez, Del Mundo Laksamana family, Tess and Willie Aison and family, Lina Layug and family, Emeline Punsalan and family, Jovenal Sanchez and family, Virgilio Baldemor and family, Amanda Tuazon and family, Rogie Madlambayan and family, Dizon Marcelo family, Joven and Sheramy Rivera and family, Eduardo Lapira and family, Rosario Policarpio Kyuk and family, Mila Candelaria and family, Alex and Elmer Bulan, Jesus Teofila Figueroa, Amir Bulan and family, Ivan Reb Paras David and family, Flor Torres and family, Presi Peña and family, Engineer and Mrs. Mark Albert Manahan, Jojo and Jinky Lansang and family, Adriano family, Lorenza Gutierrez and family, Makoy Samson Zingalawa and family, Mel Samson Zingalawa, Aldred Sagad, Ofelia Sagad, Nora Sagad, Charito Sagad Guevara and family, Mildred Sagad and family, Corazon Sibal and family, Grace Palo Trinidad, Mr. and Mrs. Mark and Hedralyn David and family, Dr. Jeffrey de la Cruz, Mrs. Evelyn Candelaria and family, Mr. and Mrs. Conrado Sarmiento and family, Minda Yee and family, Mr. and Mrs. Robert Abubo, Bogs and G. Pecson and family, Manalili family, Jean and Let Gregorio, Aurelio family, Paras family, Eddie and Tomasa Macapinlac, Magat and Dungca family, Noemi Pasha and family, Mr. and Mrs. Edilberto Mechado, Angelito Mamangun, Dr. and Mrs. Norberto Yumul and family, Mrs. Clarita Malyari and family, Keith Gabriel Buan, Aison family, Billy John Avila, Tam and Dada Beltran and family, Alan and Grace Punsalan and family, GR Bank Credit Department, Bonifacio and Linda Lyson, John Rem Lyson and family, Luis Antonio Lyson and family, Catherine Elaine and Rafael Lyson, Joris Canino and family, Mr. and Mrs. Mario Tiglao, Arnulfo and Susan Bongato and family, Michael Chase Palo and family, Jericho and Verna Atienza and family, Bok and Evelyn Tiglao and family, Bo and Liza Malyari and family, Alma Malyari and family, Rob, Leira, and Bella Wilson, Efren Gatus, 88 Infinite Diamond Incorporated, Mang Inasal Mabalacat, Jonah Marie Wahe and family, Nelson Kasupanan and family, Mr. and Mrs. Benji and Autiu, Noel Zingalawa and family, Michelle Mordeso, Teresita Inocencio, Kapitan Jason Viray and Mama Titang Barangay Council, Nestor Yumul, Alberto Katakian, Roland and May Samson, Editha Del Rosario, Marilyn Torno Mercado, Blink's Milk Tea Shop, Legion of Mary, Our Lady of Mercy, Alfaro family, Dizon Consenco family, Nora Boyd and family, Francis and Mela Dingal and family, Estrella Morales, Syncom Asia Pacific Incorporated, Board Member Cherry Manalo, Rose and T. Ong and family, Mr. and Mrs. Owen Batul, Mr. and Mrs. John Paul Icasiano and family, Mr. and Mrs. Ofelia Dizon and family, Mr. and Mrs. Rosel and Lilian Dizon and family, Rudy Capid and family, Engineer and Mrs. Alfredo Espere Jr. and family, Azray Jean Santiago, Mrs. Mirna Bamba and family, Policarpio family, Antonio Tuazon, Oliver Odette Sangcoco and family, Sopongco family, Mariet Simbol and family, Romel and Wina Sambo and family, Mr. and Mrs. Severo Galang and family, Teresita Atencion and family, Arnold Bernardo and family, Joel and Mary Ann Ubaldo and family, Marietta Day and family, Rodigar Laksamana Jr., Jeanette and Dr. Camille Laksamana, Donita Maniego, Raymond Espiritu and family, Mr. and Mrs. Bong Palo, Jack Shin, Ida Cruz and family, Ian and Beck Madlambayan, Mrs. Norma Malig Madlambayan, Mr. and Mrs. Allen and Lenny Madlambayan and family, Naira Madlambayan, Mr. and Mrs. Malu and Eler Madlambayan, Nilo Madlambayan and family, Jessica Timbol Cordero and family, Roberto and Adela Timbang, Allen and Alice Magat and family, Floro and Trinidad Dizon and family, De La Cruz family, Blue and Kuray Pasamonte, Pen and Lizzie Arenillo and family, Magdalena Sikat, Meng Magat and family, Romeo and Josephine Timbang, Efren and Arlene Timbang, Antonieta Timbang Policarpio, Annalyn de Guzman and family, Joe Michael Enterprise, Joseph and Beng Pasamonte, Lourdes Gomez and family, Nova Yumol and family, Marvin Pangan and family, Mr. and Mrs. Joey Scott and family, Mr. and Mrs. Alex Soliza, Pasamonte family, Carmen Mercado, Purita Alfonso and family, Elenita Punsalan and family, Archie and Catherine David, Lolita Manugid, family of the late Ana and Amauro Tiglao Sr., Mirna Kasupanan and family, Lourdes Gantan, Rafael Centino and family, Norma Escobedo and family, Joseph and Marie Gatchalian, Philip and Gigi Repato and family, Candida Briones and family, Tiglao family, Emmy and Nadine Andrea Calara, Joseph Gomez and family, Mr. and Mrs. Aris Tuazon, Mr. and Mrs. Jun Pragamak, Jose Castro and family, Ronald and Flor Garcia and family, Rustin Ray Garcia, Vale Ayana Miranda, Avila and Miranda family, Jesus Canlas and family, Marisa Caseo and family, Norjen Kasupanan and family, Salunga and Morales family, Maning and Nida Cruz and family, Alex and Mila Ramirez, Jasmine and Jason Madlambayan, Ray and Annette Reyno and family, Jarvis and Agnes Changcoco and family, Philip and Cheng and Calvin Galolo, Armand and Nini Adriano and family, Roger and Linda Garagan Patton, Liza Praisel, Elizabeth Quizon, Full of Grace Dormtel, Nelia Canlas and family, Maria Luis Sanchez, Mr. and Mrs. Rani Abella and family, Andrew and Sam Angeles, Christy Sandig and family, Victoria de Jesus and family, Paulo Velasco and family, Rafael Tolentino and family, Amada Tuazon and family, Mark Funk, Norma Concepcion and family, Rodriguez Laxina family, Fernando and Jenny de la Cruz and family, Manarang family, Maria Teresa Medina, John Benedict Isao and Mary Karen Yamamoto, Lionel Gomez, Dr. Essie Joyce Tungul Punsalan and family, Jasper and Abby Gutierrez and family, GR Bank Mabalacat Branch, Mary Ann, Lorraine and Joy Kyuk, Nathaniel and Beth Punan, Marcos Village Elementary School, Sajid Sampiano, Allen Manalo and family, Myla Tuazon and family, Maria Magdalena Parayan and family, PJ, Maro, and Tristan de la Cruz, family of the late Vicente de la Cruz, Fel and Gina Cunan and family, Mendoza family, Iluminada Palo and family, Gary and Annalisa Acoba, Liza Penn and family, School of the Infant Jesus, EZEE Dau, Mr. and Mrs. Arvin Pangilinan. Galang Serrano family, Luz and Mario Espiritu and family, Centro Colegio de Tarlac, Tiglao Medical Center, Edna Madlambayan, Neil Zingalawa, Colonel Warlito and Mary Grace Limet, Iglesias family, Aldrin Tua and family, Cecil Gimongala, Engineer Vilma Reyes, Mr. and Mrs. Jomer Ong and family, Jomari Nico Ong, Arnel Dizon, Jeresa Avila, Josefina Tulabut, John Gomez, Maria Kabigting, Edwin Del Rosario, Nerissa Del Rosario, Ana Canilang and family, Daryl Kyuk, George and Jamela Castro, Bonado Figueroa family, Abarico family, Eba Espanta family, Mr. and Mrs. Inesito and Lani Nicdao and family, and Mr. and Mrs. Nesni Nicdao and Madeline Nicdao. Para king makapasubali dang kapagnasan di Maria Meg Ginto, Amy Santos and family, for the conversion of sinners, Andre Marco Abrilio, Elmer Dungca, Doctors Joshua Elmer and Katrina Dungca and family, John Irvin and Lovely Garcia Dungca, Mila Candelaria and family, Patrick Figueroa, Aaron Athena Mabalot, Remedios Lopez Romero, Peter and Abby Flores and family, Reynaldo Concepcion, Net Vergara Martinez and family, Oscar and Marites Saison and family, Maria Teresa Panganiban, Lulu Africano, Tuason Due family, Due Laguna family, Anthony Gomez, Mr. and Mrs. Dong and Zon Abalos, Nympha Yumul, Zenaida Santos, Elena Suño Behar, Danny and Beth Delaney, Jory Ann Canlas, Rica Pangilinan, Mark, Matthew, and Michael Lumpay, Macy Paula Dungo, Mervin Dizon, Mulbert Dominguez, Harilia de la Cruz, Mel Ignacio and family, Bernosa Mercado, Carmelita Torres, Philip Cedric Lorena, Tiglao family, Kamal Asad, Lucas Sebastian Dizon, Bugi Manalastas and family, Liza Deyang Manalastas, Naila Galang, Jean Tyke Galang, Matthew Ariton Rivera, Gloria Galang, Romy and Edna Yalung, Reynel and Shato Bungay, Elmer and Let Villarosa and family, Godofredo Muzada, Regino Concepcion, Ivy Lane de los Reyes and family, Miriam Dingal, Mr. and Mrs. Noel Calma and family, Sajid Sampiano, Ong Mejia family, Nico, EJ, and Laura Mejia, Ami and Stanley Simpson and family, Rafael Punsalan, Punsalan family, Arnel and Nora Medina and family, Mark Adriano, Rodel Mendoza, Dwayne, Jim, and Allen Serrano, Florence Niño del Rosario, JB Christ Pascual, Rhea Castro, Lian and Mark, Luz Mercado, Billy Joy Aquino and family, Carol Gopez and family, and Arnold Bautista. Para karing kaladua da ri Nelson and Lolita, Maria Emaya, Fausto, LV, Ryan Lee, Domingo Senior and Fraternidad, Perfecta, James, Celestino, Maria, Vicente, Teofisto, Anastasia, Pablo, Francisca, Aurora, Sam, Teodoro and Herminia, Jaime and Caridad, Ernesto, Arsenia, Gregorio, Peter, Estanislao, Sotero, Antonio, Nicanor Jr., Espela, Francisco Jr., Remigio, Fidela, Lourdes, Francisca and Apolonia, Benito, Rosario, Enrique, Norbert, Jose, Teodorico, Ponciano and Belen, Manuel Sr., Nelia and Alex, Narciso and Pasita, Pompeo, Alan, Sebastian, Reynaldo, Reynaldo, Crescencio, Francisco and Angelina, Juan, Avelina, Rowena, Jose and Carolina, Faustino Senior, Rolando Senior, Lourdes, Maria Sharon and John Aiden, Romana, Bienvenido, Dominga, Marcelino, Ricardo, Diosdado and Marcela, Gregorio Junior and Nesitas, Renato, Anastasio and Loreta, Rogelio and Margarita, Benjamin, Anselmo, Angela, Juan, Lauriana, Maria Paz, Arsenio, Francisco, Santiago, Manuela, Roque, Marina, Severa, Dominga, Annalisa, Corazon and Primo Senior, Rodolfo, Ligen, Gregorio, Roberto, Luz, Nelson, Alejandra, Enrique, Amelia and Apilano, Paquito and Ageda, Ivan, Benita and Sergio, Fidel and Maria, Gregoria and Francisco, Bienvenido, Antonio, Dante, Imelda, Felisa, Ricardo Senior, Ricardo Junior, Candelaria, Judita, Francisco, Jerry, Apolinaria, Zenaida, Magdalena and John, Jack and Anselma, Nardo, Ledilia, Romero, Olimpia, Serviliano, Ildefonsa, Tranquilino, Elena, Leonila, Pedro, Florentino, Diosdado, Milagros, Marvin, Tomas, Erlinda, Engracia, Demetria, Filomeno, Regina, Roberto, Arely, Celestino, Velarde, Ludivina, Rogelio, Altagracia, Angelo, Rosa, Natividad, Reynaldo, Eli, Narcisa, Dennis, Norberto, Reynaldo, Marita, Paulina, Marilu, Arsenia, Virginia, Francisco, Remedios, Peregrina, Leonardo, Seferino, Miguel, Bibiana, Bernard, Crystalline, Joe, Alejandro, Joel, Antonio, Felicissima, Yolanda, Victoriano, Joseph, Robert, Florencio Junior, Jose, Maria, Rosalina, Concepcion, Perfecto, Segunda, Fernando, Silvestre, Victoria, Mary, Cesar, Agapito, Sayori, Ana, Amauro, Belinda, Juan, Boise, Perpetua, Ireneo Senior, Minda, Joanna, Emmanuel, Catalino and Beatriz, Celso, Esperanza, Louis, Apolinario, Perfecta, Brian, Abelardo, Dolores, Jose, Pilar, Remedios, Romeo, Remigio, Eleutario, Benigna, Roberto, Eduardo, Rafael, Zapanta, Bienvenido, Estelita, Gelicio, Virginia, Angel, Maria, Horma, Noel, Eli, Luis, Milagros, Guillermo, Mario, Pilar, Estrella, Claudio, Terry, Lourdes, Rogelio, Esteban, Consolacion and Carlito, Jefferson, Benito and Fortunata, Josephine, Felipe and Florante, Ramoncito, S.Y. Chan, Jack and Maria, Olimpia, Justino, Vera, Nemencio Senior, Serviliano and Elisa, Father Roel, Jason, Ricardo, Renato, Juanita, Teresa, Ricardo, Fidel and Maria, Joseph, Vincent, Vicente, Jose, Nicanor, Adelaida, Edison, Jacinto, Domingo Senior, Fraternidad, Juan, Florencia, Hector, Bartolome, Samuel, Michael, Carmelita, Filomeno Senior, Joel, Mario, Jomel, Dionisio, Virginia, Joaquina, Emmanuel, Bienvenido, Aniceta, Pablo and Rosario, Pablo, Leiden, Ivan James, Vicente and Juanita, Efren, Eliseo, Felix, Sergia, Guadalupe, Felipe and Florante, Rosa, Rosario, Jose Jad, Richard, Isais, Brigida, Bonifacio, Gregoria, Felicissimo, Amado, Rolando, Roland, Fe, Herminio, Hercel, Ener, Elizabeth, Mauro, Hermogenes, Maria, Alan, Remigio, Riza, Fortunato, Emelita and Jerome, Gerardo Senior and Remedios, Janet and Oscar, Jose, Emel, Soledad, Luzviminda, Renato, Emelita, Rene Junior, Gloria and Genaro, Modesto, Reynaldo, IG Cesar, and Natalia Eve. At ding maldang kaladwa king purgatoryo. Ding sponsors pu para kaniting misa, Doctor Florencio Dizon, Elena Suño Behar, Elvira Machuca and family, Rural Bank of Mabalacat, Commission on Youth, Ministry of Altar Servers, Children of Mary Immaculate, Ministry on Social Communications, Santo Rosario Chapel Pastoral Council, Santa Ines Chapel Pastoral Council, Little Baguio Chapel Pastoral Council, Pelco 2, at ding Mother Butlers Guild. Mayap a bengi pu kekongan kapatad kang Kristo, atsu tana pu ngeni king kapat nang Domingo ning karaniwan a panaun, at king kawalu nang aldo ning kekatamung novenaryo parangal king Indu ning Divina Gracia. Panamdaman taya ing banal nang presensya ning Apung Ginu busal tamu, at ban maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung makisanmetung karing panalangin at pamagkanta. Kambe ning koro, makiabe tamu pu king pamagkanta king dalit a pamuklat. Mititipun tamu pu ngeni anting metung a pamilya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios Ibpa, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili sang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Kaniti pung kapagmasusyan, pagselebran taya ing kapat nang Domingo ning karaniwan a panaun. Makanyan mu rin ing kekayu pung kawalung aldo ning pamagnobena yu para king kekayung piesta. Sisian tala pu ngeni ring kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Virgen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Jesucristo, bugtung a Anak. Manalangin tamu. O lubus malugud at tapat a Dios, king Anak mung Jesucristo, pepakit mu kekami ing kabaldugan ning pamaging ganap a tau, at pepabustan meng idala na karing sablang tatanggap keya ing pamipakayap ning kapatawaran at bie. Bustan mung tagkilan na kami king magligtas nang gamat, isalita kekami ing papagbayu nang amanu, ban gawa na king ganap at malaya. Kayabe na alabanan mi ing sablang dewakan at asuyuan da ka, o mabie ming Dios, at ding taung pigkatiwala mu kekami. Iti aduan mi king lagyu ning Ginung Jesus. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moises migsalita ya karing tau, ngana, Ing Ginung kekayung Dios palto yang propetang kalupa ku, manibat ya mismu kekayu, ya ing pakiramdaman yu. Inyang makatipun kayu karin king bunduk ning Horeb, pekisabi yu king e yu ne sana damdaman magsalitang pasibayu ing Ginung kekayung Dios, o akit pa ing milalablab nang api, uling tatakut kayung mate. Inya ngana kanaku ning Ginu, Ustu ing sinabi ra. Mitalakad kung propetang kalupa mu, a manibatan mismu karin kalahi ra. Ibiluy ko karing labi na ring amanu ku, at ipayabut na karing tau itang sablang iyutus ku. Magsalita ya king lagyu ku, at parusan ke ing ninumang e mekiramdam keya. Dapot mate ya ing ninumang propetang e ku inutusan magsalita king lagyu ku, o ing magsalita king lagyu da ring aliwang tutunggen dang dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Meko keni magkanta tamu king Ginu. Purian taya ing Dios a magsalita kekatamu. Lumapit tamu keya kambe ning kapasalamatan. Masaya tamung midalit kapurian. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Meko keni, duku tamu at samban taya. Tara, siklaud tamu king arapan ning Ginu. Iya ing linalang kekatamu, iya ing kekatamung Dios. Itamu ing balen a keyang pagmasabalan, kawan tamu waring keyang ingatan. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Pakiramdaman yu ngeni keyang sasabian, e ko sa magmasyas a pusu. E yu sa pakiapusan ing gewa ra ding pipumpunan yu karin Meriba, inyang atilu king disyerto ning Masa. Karin inamunan da ku't pinyubukan, lipat ning karela nang tengalan, ing depat kung mayap para karela ngan. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat ning Apostol Pablo karing tau Corinto. Buri ku ing ala na kayu sanang problema. Ing e talasawa, maging malingap ya king obra na ning Ginu, uling pagnasan na ing pamatulan ne ing Ginu. Dapot, ing talasawang lalaki, maging malingap ya karing bage keti king yatu, uling pagnasan neng pamatulan ing keyang asawa. Inya, e na balu ing arapan na. Ing babaing e talasawa o birhen, Bukud nang papansinan ing obra na ning Ginu, uling buri na ing mitagulaling ya king Dios ing katawan na at espiritu. Dapot papansinan na ning talasawang babai ring bage keti king yatu, uling buri neng pamatulan ing keyang asawa. Sasabian ku iti king ikakayap yu. E ku pagnasan ing sabatan ku ing matulid yu. Nune, pagnasan ku ing daptan yu sana ing ustu at karampatan, at ibie yung lubus ing kekayung sarili king kasuyuan king Ginu a alang pasubali. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ing balen a makalugmuk king karalumduman, manakit yang maragul a sala, karing atsu king lilung ning kamatayan, ing metung a sulu sunlag ya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus at ding keyang alagad minta la Capernaum, at kabukasan aldo Sabat, linub ya i Jesus king sinagoga at tinuru ya karin. Pigmulalan de ring tau uling king pamanuru na karela, tinuru yang mitmung kayupayan, e re kalupa ring eskriba. Kabud-abud linub ya king sinagoga ing metung a lalaking alip na ning marok a espiritu. Kukulisak ya, ngana, "Nanung pakialam mu kekami, Jesus ning Nazaret? Minta ka keti ba mu kaming lipulan? Balu ku nung ninu ika. Ika ing banal a menibatan king Dios." Dapot sebian na neng Jesus ing marok a espiritu, ngana, "Tahimik ka, lual ka keya." Pepagalgalan ne ning marawak a espiritu ing tau, at kukulisak yang linwal keya. Mengapamulala la ring sabla, inya ngarang mipapangutang, "Nanu iti? Ngeni ta pa dimdam yan, agyu na lang utusan pati na reng mangarawak a espiritu, at mamintu na la naman kaya." At mabilis mikalat king mabilug a Galilea ing balita tungkul kang Jesus. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a bengi kekayu ngan. Pwede yu pung paki-greet mayap a bengi ding kekayu pung kasiping. Sige pu, sabian yu pu, mayap a bengi. Karin pung kayabe tamu pu king FB Live, mayap a bengi mu rin pu kekayu. Sabian yu pu ngeni king kekayung kasiping, mas mayap ka pa king bengi. Sige pu, sabian yu pu. Bala ku sa pu e ye sabian, uling e ko pu maniwalang mayap ya pu ing kekayung kasiping. Para pu king kekatamung pamigunam, kaniti pung kapat nang Domingo ning karaniwan a panaun at king kawalu na pung aldo ning kekatamu pung pamagnobena para king kapiestan tamu, atin ku pung ikuwentu kekayung karanasan ku, anyang elementary ku pu, na medyu makarine. Kasi pu, Nung atin pung teacher a sisimba ngeni, metung pu karing ugali ku, anyang estudyante ku, madaldal ku pu. Madaldal ku. Ninu pu reng madaldal keni, anyang estudyante la? Ninu pu? Ala, tahimik ko ngan pu, ne. Very good ko ngan pu. Yaku pu, anyang mag-aral ku, anyang elementary, madaldal ku pu. Inya pin pu minsan, kabang magklase kami pu, kabang mag-discuss ya pu ining kanakung teacher, kabang tuturu yang math, yaku pu, makipagdaldalan ku kening kasiping ku, makipagkwentuhan ku pung pasalikut. Oneng karin ku pu peniwalan na reng teacher, masala la pu mata ampong balugbug. Inya pin pu, agyang pasalikut ku pung makipagkwentu, makipagdaldalan kening kanakung kasiping, ot kabira-bira, dimdam na ku pu nining kanakung teacher na makipagdaldalan ku pu. Balu yu pu ing gewa na kanaku, berongga ne pu ining eraser kanaku, berongga ne pu ining eraser kanaku, at misapul ne man mu pu king kanakung asbuk ining eraser. Kasapul na pu king kanakung asbuk ning eraser, bigla ya pung ginulisak ing kanakung teacher, nganang makanyan, "Quiet! Quiet! Tahimik!" Ngana pung makanyang ginulisak ning kanakung teacher. Balu yu pu, ketang moment a ita, anggang meyari pu ing patingapun, e na ku yata migsalita pu. Uli na ning mebarongga ku pung eraser king lupa. And then I suddenly realized, my dear brothers, at ning kaimportante pu ing katahimikan king kekatamung bie. Ale? Importante pu ing katahimikan king kekatamung bie. Siguru pu mag-agree kayu kanaku nung sabian ku pu kekayu na ing yatu tamu ngeni, mangyene. Ing yatu tamu pu ngeni, mangyene. E pu pin kalupa anyang mumunang part na pu ning pandemic, medyu tahimik pa pu king lual, pero ngening memaglual no pu ring saken, ay talaga namang potang lumwal ka, miyayaliwa nang tunog ing kekang damdaman, ing tunog da reng saken, ing tunog da reng tau, deng aliwa pa ngang establishment, lalu na pu nanding papunta ku pung king kekayung pisamban, deng establishment pung aliwa, talagang papatugtug la pa pung malakas. Mangyene pu ing yatu ngeni. Dagdag na pa pu ing kangye king kekatang pilubluban. Ale, itamu ngan pu, dakal ta isipan, dakal ta pu probleman, dakal ta pigagap, dakal ta kaligaligan king kekatamung bie. Inya pin pu, kaluguran kung kapatad, nung palang makanini pu kangye ing makapadurut kekatamu, bigla tamu mu pung a-realize ing katahimikan at ning kaimportante. Importante ya pu king kekatamung bie ing katahimikan. Imaginan ye pu ing metung a classroom discussion nung mipapagdaldalan la pu ring estudyante, kasakit pu yatang lungub, ne? Kasakit pung lungub ing discussion, ing lesson, king utak at pusu da ring magaral, ding estudyante. Inya pin pu at nang kaimportante ing katahimikan king discussion. O kaya pu, imaginan yu, papamasahe kayu pu. Kabang mamasayan da kayu pu, ining magmasahe pu kekayu, dadaldalan na kayu pu. Makapag-relax ko pu kanta, nung kabang mamasayan na ka nining magmasahe keka, dadaldalan na ka. Usually, potang papamasahe pu, e wari, para ma-relax tamu, kailangan tahimik. Kailangan tahimik. Inya pin pu, kaluguran kung kapatad, ing katahimikan at ning kaimportante. King kekatamu pung ebanghelyu ngeni, metung a malino a pepakit na pu ning kekatamung Ginung Jesucristo. Anyang itabi ne pu ing marawak a espiritu kaniting lalaki, nanu pung gilisak na ning Ginu tamu? Tahimik ka, tahimik ka. King kekatamu pung Gospels, marakal pung beses ing Apung Ginu papatahimik ya. Anya mu pung simbang bengi, e wari, metung karing ebanghelyu tamu pu king siyam a aldong migsimbang bengi tamu, atin yang pepatahimikan ing Apung Ginu. Ninu pu ing pepatahimikan na? Ing asawa nang Santa Isabel, i Zacarias. E wari, mepipi ya, balamu mo wari sasabian na ning Apung Ginu, kapamu ka. E ka pa magduda, e ka pa maliligalig, tahimik ka pa. Napun pu, nanu ya ing kekatamung ebanghelyu, e wari, atyu la king bangka di Jesus. Atyu la king bangka di Jesus, biglang mika masikan a angin, mika masikan a alun, kaybat mengataranta ra pu ring disipulu. Ginising de pu i Jesus king kayang tudtud, nganang makanyan, mangamate ta na yata, kasi kaning alon, kasi kaning angin. Nanu pung sinabi nang Jesus king alon ampong angin? Tahimik ka. Tahimik ka. Inya pin pu, kaluguran kung kapatad, ing katahimikan atne pung kaimportante. But the bigger question mark is, ing mas maragul pung kutang ya pin ini. Okay, Among, sige, importante ya pu ing katahimikan. Pero makananu ke pung manahimik nung palang ing yatu mangye ya? Makananu ke pung manahimik nung ing yatu mangye ya? Adwa pung bage, kaluguran kung kapatad, ing dapat tamung gawan, bantang agyang mangye ya pu ing yatu, agyang dakal ta isipan, agyang dakal ta poprobleman, agyang dakal ta kaligaligan, miras tamu king kapayapan, miras tamu king katahimikan. Makananu pu? Mumunang dili, isandal taya pu ing bie tamu king Apung Ginu. Isandal taya pu ing bie ta king Apung Ginu. Kasimplian na pu nita, ale? Pota pung makasandal tamu king Apung Ginu, agyang nanu pu ing pagdalanan tamu, agyang nanu pu ing poprobleman tamu, agyu tamu, kasi balu tamu, makayantabe ya pu ing Apung Ginu. That's the first. Mikakatahimikan ka, potang balu meng isandal ing kekang bie king Apung Ginu. Kadwa pu, makananu tamu pung miras king tahimik, makananu tamu pung miras king payapa. Kadwa pu, gawan ta lang masalese ring kekatamung obra. Gawan ta lang masalese ring kekatamung obra. E wari pu, potang atin tamung ikit a taung marok ing kayang gagawan, usually pu ing kekatamung sasabian o kaya isipan pu kening taung gagawang marok o kaya e masalese ing kayang gagawan, metung mu pu ing kutang tamu, mipapatudtud ka pa ning bengi? Makanyan pu ing kutang tamu, ale? Mipapatudtud ka pang manyaman ning bengi? E masalese ing kekang gagawan? Makatudtud ka pa bang payapa ning bengi? Kadwa pu, kaluguran kung kapatad, bantang miras tamu pu king payapa, gawan ta la pung masalese ding kekatamung obra. Deni pung adwang areni, i-explain ko pu kekayu kapamilatan na pu ning metung a kwentu. Kapamilatan na pu ning metung a kwentu. Minsan pu kanu ating mikibanding metung a mulahan. Maragul a mulahan. Ining mikibandi pu, atin ya ping mulahan, at timnanan no pung aliwang tanam, miyayaliwang tanam, ining kayang mulahan, mangailangan ya pung magobra ining mikibandi king mulahan. So, ing gewa na pu, uling mangailangan yang magobra, agyang metung mu pu, kasaup na pu, magligpit karing gamit, masabal karing saken, ing gewa na pu nining mikibandi king mulahan, migpaskil yang wanted helper. Wanted helper. Kilub na pu ning pabulan na makasabit ya pu itang paskil a wanted helper, ala pung mag-apply. Until after 1 month, atin pung linapit, metung a lalaki, kening mikibandi pung mulahan, lo and behold, mag-apply ya pu, mag-apply yang helper, mag-apply yang talapagobra. Anyang mag-apply ya, obviously, ini pung mikibandi king mulahan, interviewan ne pu ining mag-apply. Kitang na pu nung nanu ya lagyu, nung talasawa ya, nung nukarin ya makatuknang, nung nanung dating obra na. O yan pu, ing gewa na nining mikibandi king mulahan. Pen-interview ne pu ining mag-apply. Hanggang sa, ing kitang na pu nining mikibandi kening mag-apply, nganang makanyan, "O sige, ngening kakilala da na ka, nanu naman ngeni ing kekang talent? Nanu ing talentu mu?" Nganang makanyan ini pung mikibanding mulahan. Kaybat mekibat ya pu ining mag-apply, nganang makanyan, "Ah, boss, ing kanakung talent, agyu kung matudtud manyaman at tahimik." Nganang makanyan pu nining mag-apply, "Boss, agyu kung matudtud manyaman ampong tahimik." Ini pung mikibandi king mulahan, nganang makanyan king isip na, "Di pa ning mayap." O mag-apply ya pa, ining mag-apply, o pamanudtud na ing kayang talentu, pamanudtud na ing kayang isipan. Pero hinire ne pa rin pu nining mikibandi king mulahan, uling ala pin pung mag-apply kaya, nganang makanyan nining mikibandi, "Okay mu. Total, anytime naman, nung e masalese ing magobra, E di ilako ke. Hanggang sa megumpisa ya pung mag-obra, ining mag-apply. Megumpisa ya pung mag-obra. After 1 week, e ya pu mikakaproblema. After 2 weeks, e ya mikakaproblema. 3 weeks, at milabas ing pabulan pu, e ya mikaproblema ining mag-obra. Ining mag-obra na pu nining mikibandi king mulahan. After 1 month pu, mika masikan a bagyu. Mika masikan a bagyu. Mumuran masikan. Mamangin masikan. Bengi. Bengi pu. Mumuran masikan. Mamangin masikan. To the point na mipagising ya pu ining mikibandi king mulahan. Anyang mipagising ya, ing muna nang pantunan, ining kayang mag-obra. Ot anyang dasnan ne pu ining mag-obra king kayang kuartu, ing gagawan na pu nining mag-obra, matudtud yang manyaman. Matudtud ya pung manyaman at tahimik, kabang makatalan ya pu king krus, matudtud yang manyaman. Nganang makanyan pu nining mikibandi, "Istu ya pin yata ining mag-obra ku. Kasi kana ing angin, kasi kaning uran, e man mu rugu migising. Kanyaman a tudtud, katahimik nang matudtud." Oneng e na ne pu ginising nining mikibandi. Ing tambing nang nilawe nining mikibandi, dening kayang gamit king kayang mulahan. Ot anyang lawen no pu reng pala, deng kalaykay at miyayaliwa pang gamit, malinis la, makaligpit la. Dening kayang traktora, makasalilung la. Dening aliwa na pang saken, makasilung la naman pu, makasalilung la dening saken. E gana-gana pu aregladu. Until a-realize na pu nining mikibandi, o ini pala ing buri nang sabian ning kanakung mag-obra. Agyu nang matudtud manyaman, uling gagawa nang masalese ing kayang obra. Kaluguran kung kapatad, itamu pu, makananu tamung manakit katahimikan at kapayapan king bie tamung puru kangye, king bie tamung mangye, kareng dakal ta isipan, kareng dakal ta problema, kareng dakal ta pigagap. Makananu tamu pung miras king katahimikan? Mumunang dili pu, isandal taya pu ing sarili tamu king Apung Ginu. Potang makatalan ka kaya, nu ya man kasi kaning angin, nu ya man kasi kaning bagyu, agyu mu uling makatalan at makasandal ka king Apung Ginu. Kadua, gawan tala pung masalese ding kekatamung obra. Karen pung bali sa lub keni, lalung-lalu na pu kareng kayanakan a mababali sa lub, o yan pu ing kekayung tandanan. O yan pu ing kekayung tandanan. Kasanting na pu yata ning kekayung komunidad, nung ikayu pu, biasa kayung magsandal king Apung Ginu, at balu ye pung gawang masalese ing kekayung obra. Pwede pung lawen yu pu ring kekayung kasiping ngeni. Sige pu. Lawen yu pu ring kekayung kasiping. Sabian yu pu king kekayung kasiping, "Hello?" Sige pu, sikan yu. Sabian yu pu king kasiping yu, "Hello?" Sabian yu pu king kasiping yu, "Balu mu?" Sige pu, sikan yu pu, "Balu mu?" Kabang lalawen da ka? Kataba mu? Ay, ali pu, sorry, sorry. Sorry, sorry. Ulitan taya pu, ulitan taya pu. Sabian yu pu king kekayung kasiping, "Hello?" Sabian yu pu king kekayung kasiping, "Balu mu? Dakal ka man isipan? Mipayapa ka king Ginu." Kanyaman pung pakiramdaman, ne? Kasanting na pu yata ning kekayung komunidad. Nung agyang mangye pu, agyang dakal ya pu pigagap ing bibie na pu nining pandemya kekatamu, miras ta pa mu rin pu king payapa at tahimik, potang makasandal tamu king Apung Ginu, at gagawan talang masalese ding kekatamung obra. Amen pu? Talakad tamu pu ngeni. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. O Dios a Ibpa mi, binurianan mung mikatawan yang tau ing bugtung mung Anak, Jesucristong Ginu mi, a panibatan ning sala at grasya. Kapamilatan ning Nuan a Virgen Maria, ngeni king saup na lalapit kami keka ban pakiramdaman mu ing aklis mi keka. King balang panalangin ning kekatamu pung ipakibat, Ginu, ipagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Para king Santo Papa, karing obispo, pari at relihiyoso, tanggapan da sana ing sala a manibat king Dios, at ing grasya ning kasuyuan king mabilug a banal a kapulungan. Nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Para king mabilug a banal a kapulungan, tanggapan tamu sana ing sala at grasya ning tutung kasalpantayanan at kapamintuan king Dios, nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Para king mabilug a yatu, kamtan tamu sana ing sala ning pamisasanmetung at ing grasya ning kapayapan king balang sikoti ning yatu, nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Para karing anggang lider ning kekatamung bansa, lalung-lalu na king kekatamung lalawigan ampong balen, pasalan no sana ning sala ning tutung kasuyuan karing tau, at tanggapan da sana ing grasya ning kababan lub at masabal karing anggang memalen, nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Para karing anggang kayanakan, sunlag sana karela ing sala ning lugud ning Dios, at tanggapan da sana ing grasya ning Dios a malugud, nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Para karing anggang mababalisa lub, akit da sana ing sala king karelang bie, at tanggapan da sana ing grasya ning mayap a usuk, nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Para karing anggang masakit, misalunan, at misasakitan king bie, tanggapan da sana ing sala ning kapanayan king karelang bie, at ing grasya ning pakalulu ampong kapaldanan a manibat king Dios, nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Tanggapan na sana ning Ginu ring kapasalamatan tamu, itamung atyu keti at ding sablang pamisa. Pakiramdaman na ing kayaduanan tamu at dinan nong alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung meangu bie, nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Ngeni aduan tamu ing sarili tamung kayaduanan. Nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Ibpa, pakiramdaman mu sana ing aklis da ring pusu mi, at pagkalub mu sana ring aduan mi, lalung-lalu na nung makakayap la reti king kekaming kaladua. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, ing tune sala at grasya, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Kunin mo Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, ikatula mu sana ring regalung daralan mi king kekang altar, gawan mung sakramentu ning kekaming kaligtasan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming pangayatyu, pangimut at pangatau. King pamibie-bie mi aldo-aldo, daranasan mi ing kekang lugud. King lugud mung tenam king meto yatu, binie ne ning kekang Anak ing Banal a Espiritu, bilang mumunang bunga a babie garantia king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino at i Pasiano ding kekaming obispo, ding sablang obispo, pari, diakono, magpari, at ing kekang malugud a balayan. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati king mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Malugud ming Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo a kekang Anak, sinabi na karing keyang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sang parati kekayu ngan. At keka anti murin. Ipakit tamu pu ngeni ing misasan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu. Kaluguran kung kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, ing Dios a babie kapayapan at katahimikan karing maliligalig tang pusu at pamibiebie. Ya ing milalako king kasalanan na ning yatu, mapalad la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at dayang Kristo, isadsad na kata sana, angga king bie alang angga. Amen. Anima Christi, sanctifica me. Corpus Christi, salva me. Sanguis Christi, inebriа me. Aqua lateris Christi, lava me. los de maligno defende me. In hora mortis meae voca me, voca me. Et iube me venire ad te, ut cum sanctis tuis laudem te per infinita saecula saeculorum. Amen. Anima Christi, sanctifica me. Corpus Christi, salva me. Sanguis Christi, inebria me. Aqua lateris Christi, lava me. Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at memakamate na karing dakal a tau. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la retang rilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atsu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Virgen. Amen. Nuestra Señora de Gracia, Indu ning Kapaldanan. San Rafael Arkanghel. San Roque. San Pio ning Pietrelcina. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. San Jose. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. Ginu mi, pasiknangan kami kapamilatan dareting mangabus a kalam. Ipanalangin mi, O Ginu, ing kapamilatan na niting saup king alang anggang kaligtasan, ing tune kasalpantayanan alang patanat sumulung, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saguli para karing kapabaluan. Ding makatuki, ila pin pu ring kekatamung programa bukas, Martis, at king Martis, aldo ning kekatamung kafiestan. Bukas pu, bisperas ning fiesta, 4:45 ning gatpanapun, Rosario at Novenario. Alas 6 ning bengi, ing Misa Pontifikal a panimunan ning lubus kagalang-galang Roberto C. Magliari, D.D., Obispo ning Diocesis ning San Jose City, Nueva Ecija. Ken pung February 2, 2021, Martis, aldo na pu ning fiesta, alas 4:30 ning abak, Misang Kapampangan. Alas 6:30 ning abak, Misang English a maka-live stream. Alas 8:30 ning abak, Misa Pontifikal a maka-live stream, a panimunan ning lubus kagalang-galang Florentino Lavarias, D.D., Arsobispo ning Arkidiosesis ning San Fernando at ding kayang konselebrante. Alas 10:30 ning abak, Misang English. Alas 12:30 ning gatpanapun, binyag. Alas 4 ning gatpanapun, Misang Kapampangan. Alas 6 ning bengi, Misang Solemne ning Kafiestan a maka-live stream. Deta pung ating pabinyag a anak king daratang a fiesta, February 2, ing pamagpalista pu angga ya mu pu nandin. Ala pung maganap a pamagpalista king aldo na pu ning kafiestan. Pangatlu pu, reta pung bisang maglimus kandila para king daratang a kafiesta ning Candelaria at ning kekatamung patulunan keng Martis, malyari kayu pung maglimus king dane nang wanan ning kekatamung pisamban, keni pung pilatan ning pisamban at ning Blessed Sacrament. Malyari tamu mu rin pung manyalanging kandila keng arap na ning imahen nang Apung Candelaria keng lual ning pisamban. In pung pamamendisyon karing kandila, maganap ya pu bukas at keng aldo na pu ning kafiestan, kayari da ring balang misa. Katataulian pu, in pung paring akayabe tamu ngening kawalu nang aldo ning kekatamung novenario, ya pu ing kasalukuyan a spiritual director ning Pre-College Department ning Mother of Good Counsel Seminary, City of San Fernando, Pampanga. Dinan taya pung mayap a oras i Reverend Father Anthony O. Cortez. Among, king lagyu na pu ning kekaming kura paroko, i Reverend Monsignor Jose Lacap, ing keyang kasaup a pari, i Reverend Father Ervin Ray Garcia, OP, ing kekaming Parish Pastoral Council, Parish Finance Council, ing Comite de Festejos 2021, at ing mabilug a balayan nang Apung Gracia kening Mabalacat, ipayabut mi pu ing kekaming kapasalamatan king dinake yung oras, ban akayabe da kayu king kekaming pamagsadya para king kafiesta nang Apung Gracia. Pasibayu pu, Among, dakal pung dakal a salamat kekayu. Bukas pu, February 1, 2021, ing tauli nang aldo ning kekatamung pamagnobena, ing pung paring magmisa, kalupa ning asabi ku nandin, yapin ya pu ing lubus kagalang-galang Roberto C. Malyari, ing obispo ning Diocese ning San Jose City, Nueva Ecija. At ding sponsors pu, ila pin ding makatuki: Catholic Women's League, EMDC, ANF Turno 296, Lectors and Commentators Guild, Barangay Poblacion, Mabalacat Water District, Parish Pastoral Council, at Parish Finance Council. Dakal pung salamat. Talakad tamu pu ngeni at ikanta taya ing Salve Regina. Bayu pu ing tauling bendisyun, pasalamat ku mu rin pu king kekayung pamananggap at pamanambita pu kanaku keti. Asahan yu pu ing panalangin ku pu ing metung a matagumpe at makabaldugan a kapiestan pu kekayu, mipapangadi tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume na ko king kapayapan. Salamat king Dios. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang gabay nami't lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya. Salamat, salamat, Panginoon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. Stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Oh, where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way, spread the fire of mission for the Lord. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Not allow